Ati Biyag! Naggapgapwam, imang. Di ta karuba. Apay aya? Nagluto ka pa'y kumamat Pimanaw ka, katawan ti makan. Sika kumamot ten ati nagluto, tana sa apa ka nagawid. Nabambanuga ka nagtrabaho. Siga, anyat inaramid mo. Napan ka lang mat nakikaruba. Hoy, saan ka ngagsao iti kasta? Tano mapanak man makikarkaruba, adda maganganab ko. Anya ko matimaganab mo dita, nga uray lag kikinuto kayo dita igid. Di kay lamabain akit kitaan, dagit aglalabas at tao. Nay, no sa anak a makikaruba, maamwak nga raod, anak itaray gaya man di balasita nga anak ni Pari Mariaw. Anya? Di mo amo dayta. Ken, daytoy pay ti baro a pagchichismisan da. Jay anak ni Oscar a kagawad di ti barangay Tayaw, nagbalinin a bakla. Kat, dagita ti ipanpanakal mo kanyak? Dagita chismis? Daytoy pay. Ay, saanan? Ang kakidinaglutaw. Dagita lang ti paglaingam. Inayadam mat ati mangan imang. Slak agap apura. Kadarod papanakinton malam. Ijay manan ayan dagiti kukumarem? Agkikinuto kayo manan ijay igit ti kalsada. Adalaan kayat may apalutputan. Ne, kasla kayo payagayam investigador itan. Nalalaing kayo ngam reporter. Kat, si Kangay, kontrabida ka man. Imbis kumangaglaba ka. Ay na, dinakman ikulong diti balay. Makaumamot Wino saan, agmula-mula ka di talikod itinatnateng. Tapno saan nga isupay agatangan. Ayan na tayo tangad ti manok. Tayo sumanti si daog. Tulang dayta. Kabalak. Inayadom tani. Ay sus, natukul na ti postisok lakay. Kunak kang kagat. Ay sus, natukul na talagan. Pagkatamon Ayan na nga rudan kayo pagpagkat ko. Ay na, ay una yan. Apay ngay. Awan maten ni Imang. Ay, wan nga rod Sapay ko na nang adda ibaka na abaro at chismis. Ay, aldawan. Naglaban sama? Mabit lang Tama panak man ijabalayda. Ingka kitaan? Wan. Awan mat siguro nila kay na. Awan. Tanapan nagtrabahon dayjay. Masapsapa amapan makiraraap. Saan ngamin akayat nila kay na? Nga addamang bisita ken ni Imang ijabalayda. Taapay ka no? Kagura nga rod nila kay na. Jakman amon no apay. Ay, maray. Apay nga aputam day tangiwat mo. Awan nga rod nipon ko. Apay. Nan ano ti pustisom. Natukul. Pinagkatakpay laong sa ako imbilang. Ay, unay mo daytan. Sa anak pay laong makarwar ita Tama ba inak nga awan nipon ko. Nay. Ay, kas ka mo lagayam bakit no awan ngipon mo. Ikaw man dito nga aramid mo. Patawaan na kayo mo. Ay, kasano mo ngamin. Ay na, makapakatawa ta itsuram. Ay, oy, amom. Urayan na kan ni Badeng, ijay teresena na. Amom matanda dya bakla. Mahilig mat amakichismes. Iba pa. Amayak ti di teresena na. Apaman ama magaan di impagkat ko apostiso. O sige nga, Rod. Slagsang sangit ka maut. Awanan na kayo. Talagang awanan. Awanan jay. Di postisok Intaray di aso ti karoba. Anya? Nga to kung baba postisok, awanan. Di nasayaat. Anya nasayaat. Kasano ako yun na makapangan nga ita. Tapno saan kan arumwar a makikaruba. Basta, agpapostisok manon. Ada kwartam. Kwartam Apay, imutan na kitan. Hindi arin nak nagado ka rin. Di mo matinungtong para pulos. Sapay nanginat ti agpapustisaw. Gastusam! Na
Apay abumugkaw ka. Hindi mo lang gastusan kita! Wanan. Ang kagparukod inton biga. Nasaya at magtaagi na ni misis mo ang mapanmaki kakaaruba at tila iwarwaras na asaan apod no. Makalawas da kanu amalpas di ipaparamid na apustiso na. Ay, saan mo latakuman nga inikan iti kwarta? Masyanak mat ngamin manang. Ay na, adun ti kaaruba a pinirjan na. Kanayon kumat abagbagan. Tinakmat dengdenggan. Nagmayat man dito'y balay. Nukas taasaan kaunay ang makasao bakal. Nagsakit mo't na tingiwat ko, nagsauak. Kararamid nga minday tapos tisaw. Mabai na karumar. Limtag mo't na tingiwat ko. Isuasaan kan arumrumwar. Dito'y kalangan balay. Aglinays, aglaba, kan agluto ka. Agtal na ka man dita. O, kita am daytoy balay. Naglinays no saan ka arumrumwar. Mainawan ken saan akot kutunan dagiti pinggan. Kasta kumaakanayon ka. Saanan ang maamuan ni Imang dagiti istoryaan ta? Ay katuan Mabain ka no pay la arumwar. Huh? Kunak man no nagpapustison? Kaslasaan ka no mat ama ifit je pustiso ana itadkan kwa na. Aya? Wan. Kunak nga rod, amangan no pustiso tila kay dayjay. Amangan no nagsinukat da. Ha? Wano, pustiso tibakat. Wan nga rod Ay, Namin ano kanumot nga insubli na itinagaramid iti pustiso, tamasukatan ko ma. Angam, ipilit mo't dyan nagaramid, aday dyan kanu dyan kukuha na. Sakit nasurukan ang makalawas asaan nga imimay dito'y tirsinak. Win nga rod saanan nga updated ka dagiti kabaruan at chismis. Makarwar ka ni Mang? Wan amanang. Mayatan ti isam ko. Mayatan, di tapos tisom. Wan manang. Nay, agin init mo't iti kunak. Yung apay ngay akas la agarbes. Sige manang Mapanak pa'y dita tersena. Wala. Ni Imang tag-shower. Nagpigsa ti pa nag-shower tingiwat na. Ay na! Ay, nasaya at man ta imay ka Imang. Ay na, nabayag nga inururay da kakat. Kahit mayatan tapos tiso. Mayatan Ay na. Adaya agtagtad dito'y tersinak? Wan nga raw. Apay akas lada nag-shower. Kataan niya kayo nagsasaritaan nyo, hindi ka labas. Agistorya kayo, Ay, ag-shower talaga, bakla. Ay na, ay. Paggapgapuan na nga ta. Ay, mabit man lang. Marimang, agsao ka man. Tapay. Oh, sige. Agsao ka bay. Apay, ayang amin. Ay na, bakla. Iso talaga ti paggapgapuan ti shower. Ha? Ay, wan nga rod. Ay na, Marimang. Agshaw-shower ka talaga. Nagpigsa. Dahito yung iwat ko? Katuan. Nay, apay nga agpaisaw. Panagkunak, dahi tapos tisom ti makagapo. Wen tasaan kamot nga agshaw-shower, ide? Anya nga yung tinaskan nga ramidak. Ay, ingkapasukatan dahi tapos tisom. Amangan nung ipon ti pating dahi ta ingkabilda dita. Anya? Ay, may mayat sa nungipon ti kaldeng. Wano, nuang. Ay, tapno saan nga ag-shower. Anya? Ay. Medyo umadayo ka no agsarita ta. Tapno sa anak ang mabasa. Day tati solusyon, day ti problema, ti pustisok? Katuna. Anya ko mga iti sa balay. Ay, pasukatan ta na. Pangalaan ta nga iti kwartata.
Huston dayta. Umadayo ka laangan no makisarita ka. Tapno saan amabasa ti rupa ti kasaritam. Unay mo tan. Tirasun laang mat anas kan amaadan ka iti pustiso. Ket tapno makapangan ka. Kasano da ito yan ngay? Saan kan nga agproblema bakit? Di akon makapagchismis ah. Dayta ti kunkunak kang kagat. Amom no anya ti solusyon dayta. Anya ngay lakay. Saan kan arumrumwar dito'y balay? Dayta ti solusyon dayta a problema. Naglaka bakit? Ay na, nasaya at mat, no saan arumrumwar di tabalayo ni bakit mo. Mabain takasanaw. Ag-shower mo't no agsaw. Nadlaw ko matday tayo din na minsan na nagsabat kami. Mabasa ti rupa di kasarsarita na. Apay nga rod nga agkatawa ka ngay. Naragsa ka kamanang, tasaanan arumrumwar. Maasikasunan dagiti anak may, kanjay balay may. Awanin ati problema no kasta. Awanan manang. Kat, kasanungay no agsarita kayo, di mabasa ka? Saan na problema day tamanang? Adamat fish shield. Anya? Ay na, bakla. Saan ka nun nga umay makikaaruba ni Imang? Ha? Apay ngay? Mabainan tag-shower kat nga rod. Ay, kasta ka di? Wen, mabalin tayo lata nga agchismis. Ha? Kasano ngay? Adamot cellphone. Kat? Mga ramid ka no iti group chat tayo. Ijay tayo nga agsasarita. Ay, kat mayat day ta Kastamot ti kunak. Nasaya at day ta na panunot ni Imang. Ay wen Iso nga urayan talaangan ti text na. At da ka no baro nga istoryaan na kay. Sige man. Ay unay kan bakit? Jak makaturog. Naglawag day ta cellphone mo. Talaang mo't ang makapag-cellphone na. Tanagaduti na si Kasok diti unag ti balay. Nangalaam day ta cellphone. Impatarimaan ko anjay na perdi a cellphone mo. Kat, asino nga iti kachat mo? Dagiti mo't gagayem ko Ay unay kan bakit? Rabiin. Agin inanada mo't. Agpapada kami anawaya iti kasting nga oras. Dayto iti pa nag-group chat me. Adamat group chat yaw? Adda alakay. Nagragsak gayam ti adda group chat na. Oy, adagayam na si Kugan ang maestra dita eskwelaan. Nakadamagam! Ijay group chat tayo. Apay, di mo pa inlukat? Sa anak pa'y ngamin anag-load. Iso nga umayak ag-load dito iti resenam. Tapno makapag-chat tayo. Ay, Ay, narigat no awan internet. Talaga Ay, asino jay kunam si Kugan ang maestra? Ay, basta, ada ijay ti picture nga inside ni Emang. Uy! Kompleto Talaga kumpleto ti detalhin ni Emang. Ay na! Bilibak talagan ka ni Mari Imang. Naglaing! Delikado ni bakit mo? Apay manang? Idarong ka no dya maestra nga inchismis na. Anya? Ay na, kunak man no nagtalnan ta nagpapustiso, ay ngam saan pa'y matlagayam? Kimmarkaro mat. Ay na! Mangibabain talagan ni bakat ko, manang. Talaga amang ibabain Bagbaga amot ngamin Kasanon no idarumdan? Ay kat, kastala ti biyag Tay kunada nga rudan, di ka mang perde, tapno di ka maperde. No idarumdan ni bakit mo, ay kat sungbatan na Ay nalagay! May balod akon. Anya nga minti inararamid mo aya? Pinerde ka no ti reputasyon niya maestra. Ay, itad mon kanyak day ta cellphone. Oray pa'y no itad ko itakan ka. Indarom nakmatan.
Tapno saanan, amanayunan pa'y dagiti mangidarumken ka. Jagmat ammo nga dagayam kaso ti mang perde iti reputasyon ti maysa tao. Di ka lang amin agtalnakot. Idi natukol jay pustisom, kayat nasawan asumardeng kan nga agchismes. Pinigkatamtupay lang amin. Balunan nagtulat ta nga rodan ay di pagbaludan lakay. Sangwam ta inarabid mo bakit? Sapay lakuma tapag nakmam daytan. Agbalbaliw ka. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Ana daw iti pagsasao ako nana. Di ka mang pirdi, tapno saan kanto nga agbabawi. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Nay, agluluto ka magayam. Wan manang. Agaw-awir kan sapay. Wan a? Apay at trabaho maamin ngay. Nilakay mo. Di mo man ibagan, no ayan na. Nan, tinakman kitaan. Manang, agin inayad ka laeng. Nakaturog pa'y. Alas 10 iti bigat, nakaturog pa'y laang. Napuyatan nga min ang nagbuya iti boxing iti rabi eh. Talagang awan serbi day tang asawam, Eva. Imbag man taman anusap. Mame, saan ka na makasurot ni Eva ama pa nag-shopping? Apay, nagbabawi manag. Nagado tararamidan na. Aglutluto, aglablaba, agawawir. Ay, kaasimot yadem. Kat amuyaw na niya tararamidan nila kay na. Maturaw. Anya, apay, di na may baon. Dakilang martir day dyan nga Eva, mami. Marurodak manan iti day dya lalakay. Ha? Awagak man ta pagsasawak. Ay, tapuso yung mami. Laglagi pa nyo, agmin maintenance kayo. Kaasila ang dya anak ko. Isabi makatan, gapo iti katratrabaho na. Eva, babe. Danuman, babe. Tumakder ka magditan pasusok ti anak mo. Yala anak maten babe. Darasem. Di apay tumakder mo. Ay na. Saan ka kadi nga agung-ungat, babe? Ad-adda pumangit ka. Oh, di mo ibuson day ta si daan Sa anak pa'y anangan. Babe, saan mo tanalamis dahito idanom ng ented mo? Sukatamon Jay high school ti kayat ko. Di kan tumot nga min tumakder di ta. Sige mo babe. Nagrigat mo ti kastoy. Unay kat daytoy abib kun aya. Inumo mo day ta ice cold adanom. Babe. Naibos mo di linuto kasi daan? Apo unay kamutan. Mabisinak nga rod. Siya kakakaasi ang naglablaba kas kada naglutluto. Naibusanak iti makan. Adan trabaho, pare? Wen, kahit mo ti sumuraw. Anya ngay a klase ti trabaho, pare? Konstruksyon. Diyak kayat ti ag construction, pare? Nanagsan unay day ta trabaho para kanyak. Lalaki ka, kasta ti ibagam. Si kalangan, pare. Diyak kayat ti ag construction. Sige, makamo ka. Kinapod mo na mami. Diyak pa'y nangan. Inibos mo't nga min nilakay ko di si daan mi. Day takat nga rod ita. Awan lang nga rodan ti trabaho dyan na laing asawam. Di nakapayam mo at tulungan. Mami, Naglusyang kan anak ko. amok mami. Ibaon mo mat ngamin Ibaon mo nga trabaho. Aga pa kami nga rod no pilitot nga agtrabaho. Katanya nga rod ti pakan na kada kayo nga agiina. Nukas tangag sadot-sadot. Awan to pa'y bagas min. Ay una yan ti panagbiag mo anak ko. Awan pa'y gatas ang nagiti anak ko. Malo! Apay, mami. Ikamanyading mo iti kwarta na. Isukat ang marwam day tang asawa na. Saan na kaya't ngagtrabaho? Ikikan yung mga miniti kwarta. Kasano ngay nga rod? Kayat mo amatay iti bisen dagito agiina?
Manutitid ko aya. Ay kami ti 2,000. Pagtrabaho mga min di asawam ay ba? Sikan sa ngamin timang pakpakan kang kuanan. Lakay, si kaman mo tagluto, nabanugak. Nakabanugam kumangay. Nagado nga rod tili na baak. Ay, babe. Kwarta man kit di. Awan kwartak, naglaing ka dumawat, di kamot mapanagtrabaho. Iba unak ngagtrabaho? Apa anak tumanon? Ni, apay ko mga apaon ka. Agselos kan tumanon. Saan itan, tanay, nagadon ti paggastuan. Ngagbiro ko ni ti trabaho. Itapay? Masaduta kun Kasano tayo nga rudan ngay nga agbiag no saan ka ngagtrabaho? Adu mati kwarta ni mamim. Nagaduti anak na ijay abroad amang ipawit kan kuana. Di ka lang mabain. Mangnamnama kalatan kan kuana. Ala ka din Ikan nakit din iti kwartam. Di nakman kalbi-kalbitan. Awan kwartak ko nakmat. Anya nga awan. Uy, tapno ibagakan ka. Nakitak nga inyawatan na kan ni mami iti kwarta. Isungain kan na kaon. An-anom aya, kurang pa'y dadya pag-grocery. Igatang ko iti arak. Kayat ko ti aginom ita. Naglaing kan? Agtrabaho ka, tapno day gatang mo iti arak. Ikanak? Wano saan? Saan? Saan ka nga ikan? Sige ka. Subliak JX ko. Amok no sa dino ti na. Anya? Aramidom day ta? Una. Isukat ka iti napinpintas. Talugasot lang Umanay mo't siguro day jayon. Aginom ta pare. Bilibak kang ka pare Ada pa'y laganas mong uminom ko awan lang trabaho mo. Ha? Adda kwarta ni bakit ko pare. Mano akakabsat na ti adda iji abroad? Narigat timang namnama iti sabali pare. Umay kakit din. Agtugaw kan. Jaket aginom. Ada pa'y trabaho inton bigan. Sige, panawan kan. Lakay, agrain ka. Lakay, agrain ka. Nagato ti gurigor ni baby. Di nakman disturbon. Maturugak. Aggurigor nga rod ni baby. Makaamo kamutin Anya klase ka nga ama. Anya nga ton ti Aramides. Awagak ni Manang. Hello, Manang. Hello. Apay, rabrabi nga umawag ka. Ni baby, naggato ti gurigor na. Ni, apay asyak ti pangipagamngay. Nilakay mo Di nangarod kaya ti Mariing. Anya mo na itang asawa mo. Anya ti Aramidak, Manang. Tulungan dak. Ay, kwarta manan. Siyak manan ta gastos. Ang amanya ngay nga rod. Awan mo't ngamin kwartami, mami. Tunggalad da kastama pasamak. Siya kadagos ti pagtarayam. Tayjay asawam. Pulos ngawan serbina. Pasensyakan, mami. Ay, sana mabalin ti kastoy, Eva. Naskan nga isurum di asawam nga trabaho. Kasanon no dumakal dagiti anak yaw. Day talatan dumaw-dawat kanyak tar aramiden yaw. Na ospital gayam di anak yaw. Tatang. Intaray ni Eva ay dirabi Isupay tinagitaray. Anya nga tinararamid mo. Nakaturugak, tatang. Ayan niya, klase ka nga ama. Ibabayin mo ti puli tayo. Saan tayo nga irresponsablay? Ni tatang mat. Ay, diyak kanunungan dahi tayo galim Anya lang ti may bagadang itinaganak ni Eva. Awan mo ti maibagbagada. Anya nga awan? Magibabain ka. Apay ngamin nga awan trabaho. Kasanumot nga main. Agselos ni Eva. Ibagbaga nang adya babae kiji pagtrab-trabahwak. Ay, nagado apambarmaw. Talaga kidi asadot ka. Ay, trabaho ka. Magibabain ka. Pinagbaga ako ni Gilbert. Imbaga ka naskin ngagbiro kiti trabaho na. Nasayaat man no kasta, tatay. Ay, awan tigas dya puli, mi asadaw. Jakman amo no payakas jay na. Ibagam kanyak no agsadot-sadot. Ayun kayam. Handa kayat ko ngay bagakan ka. Anya day tatatang. Allergic ni Gilbert ti tikuton.
No makagat, amom ti mapasabak, Anya, tatang? gumagat. Ha? Kasta ka di, tatang? Word. Apay nga itayo lang nga imbaga. Idi pa'y kumaa nga impakagat ko iti kuton. Kasano kat nagagat mo't iday? Saan mo't na nasa daw? Wan nga rod, tatang. Kalaat mo't latan asimado. Saan ka no namang to ni mami ti kwarta kada kayo? Ha? Apay nga'y manang. Agasam, nakita na ni Gilbert na naka-standby. Kasta na nga rod, manang. Di nakpayan tulungan kadagiti trabaho diti unag ti balay. Naskan ko mga ming agtrabaho Mabutang mat nga agtrabaho. Ibagbagak lang nga saan na namang to ni mami iti kwartayo. Iso ano mabisinan kayo nga giina? Umay kayo langan mga diti balay. Bayan nyo ngawan ka ng asawam. Pare, nakitam ka din ni bakit ko? Saan mait? Apay, mapukpukaw? Saan namin ang nagawid ang nagmalmalam? Ay, apay nga. Diyak nga rodam mo. Sa pa intugot na dagiti anak me. Ay, amang ano nagawid day balay da. Sa pa'y mabisina kon. Ay, agawid tulaang. Ay, bisinan nakit din iti kastaunay. Ay, kat agluto ka Apay nga agluto ak. At dangarod asawak nga agluto. Urayo kon ang agawid. Nasaya at no dito'y kayo paila ang agiina. Nangikabilak iti asukar iti pagturugan kan pagtugawan ni Gilbert, mami. Tapno makuton. Bayam nga ibusan ti kuton. Amok, saan man ang agluto iti kanan na? Or urayan nakmanan. Ay, ikam iti leksyon na. Uwan, mami. Dito'y kayon amaturog. Ta dito'y, awan ti mangibabaon kan ka. Maturog ka aginggat kay kayat mo. Anay ko, ay, una yan. Nagadun ako ton dito'y pagtugtugawak. Ay, sapay naglalabaga. Ay, agawid lang dahi nga Eva. Ay, di pa'y naglinis mat dito'y balay. Nagadut iti kuton. Ay, anay ko. Ay, sapay allergikak iti kuton. Ay, nagadun tinangkagat kanyak. Ay, una yan. Sa anak sapay anak kasakdua. Diyak pa'y nakalaba. Ay, agluto akpay. Ay, rugi akong ti agtrabaho. Pare Gilbert! Yuhu! Apay pare. Ayan tararamidam. Nakasabsabon mo dagiti imam. Aglablabaak pare. Nagagat kan? Aglinis akpay dito'y balay may pare. Agwalisak inton madamdama. Agurigur kan sa. Saan pare? Awan sakit ko. Kastala ti biyag. Dumtang latta ti panagamiris pare. Kila ta nagbalbaliw ka. Pare. Sumurotak man kan kay ti trabaho. Numabalin. Ayaw gawa na. Hindi pa lang ay ayabang ka. Sige pare. Siguradong, nagrugit man ng balay ang masangputak. Nakaturog man ng nilakay ko. Di ka lagawawi din ano kasta. Aga pa kami man ng ama nang. Di mo nga minruwa mo na pagtrabahon. Wan manang, naumaak mo ton. Jakon kayat tikas jay nga ugali na. Apay ngay. Apay akas lawan mo tao diti balay mi. Napananan ngay nilakay ko. Lakay! Ayan mo! Sabalin samot abalay to'y naster ko. Nagdalus matan day ti abalay. Ada kayon, bakit? Nakaipron ka mat. Anya ter aramidam? Aglinlinis ak dito'y balay, bakit? Nakaluto ak gaya man. Mangantayon. Sikat tinaglinis dito'y balay? Apay akaslasaan ka amamati. Kinagat na katikuton? Uwan nga rod. Ay, kudkudak ka kudkud. Ay, ang kasanom anamuan. Ha? Dinamag ko laeng tadyak mo't nakalinis dito'y balay sakbay apim manawak. Isungarod asya kong tinaglinis, bakit?
Kan maysa, nakaamiris akon. Gapu iti nasaya at apang magbaga ni tatang. Aging ga ita, agtrab-trabaho pa'y laang ni Gilbert, tatang. Jakmot maanawa. Ay, kasday na nga ron no gumagait. Kan mapan ka no agtrabaho inton bigat. Nasaya at ano kasta. Amok itan ti aramidag, no kasday nga agsadot-sadot nila kay ko, tatang. Balaan anusam ti ugali na balasang ka. Sa nabalay ta kanayon kumuta bagbagaan. No saan na nasumilyan ti kinasadot na. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Tinasayat apang magbaga, makapasaya at ka. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibyan! Ay, Mare Dionisia. Ay na. Naimbag abigat mau. Ay, sus, nakapimpintas ka man itabigat maray. Si kamot, Mari Clara. Bigbiga man ngay may ka nakikaruba. Di mo pa'y sinumbatan, di pa ng kablaaw ko kan ka. Ay, wanan niya. Naimbag matabigat mo, Maray. Kunak, nakapimpintas ka itabigat. Ay, kasta aya. Kano sa anak pa anak kasagay sa ito ni. Nagadutas asikaswag diti balay. Saan mo't amadlaw asaan ka pa'y ang nagsagay sa'y maray? Aya. Sa anak pa nagdigos, Maray. Ay na, saan amadlaw? Kaslang arod ka digdigos mulat na. Aya. Uray di payod mo maray. Ay sus, kasla ka shower mau. Kano kanayon nga reklamo nila kay ko. Taagat ba si asuka ka no ti payod ko? Saan mo't Ay maray, bulude man jadak kalaplang ganam. Mabalain. Ay, aglaba ako mamot ti Ay Maray. masigin amaray, ipabulod mon kanyak tanagabsuon tilalabaak. Ay nasa pinagpintas ka pa ita, karupropam ni Nora Honor maray. Na, unak man no ni Sharon kunita. Ay iwan gayam, ni Sharon ko ni talaktang rudan. Nala, ingkala na ni Jay Likod, Maray, Jay Planggana. Ay di kadakkelan maray Jay kadakkilan na Plangganak tala mo. Ay maray, saan ka di nga dadakkel nga aso ya? Nakapagod, Maray. Si kalatan ti mapan mga lamaray, taamangan no kagatin nak di aso yaw. Ay, wala niya. Sige, mabilangar tayo nakalaan. Urayan na dito yan. Sige maray. Ay na. Ay, naglaka nga utunday jay ako maray. Naggapuam si ka, Clara. Itay ka pa ibirbirukan. Napanak bimulod iti planggana. Ne, kunak mano nakagatang kan iti planggana. Inig kang kamat iti paggatang mo. Intong it mo mat. Damukit mga bakak, saan ba't gayam? Ita, mapan ka bumulbulod. Nang buludam iti dayta. Kini kumarik Adyonisya. At dapay laro pam amapan bumulbulod kan kuana. Kat no pag-aayat mo nga ichis-chismis iti karuba. Oo, agtal na ka man si Kaguryaw. Ay, di ka lamabain, Clara. Nagalas, tikas tang wagalim. Hay, agtal na ka man, inak man laglaban. Wan, ay na! Agat sukati payud na. Hay, nagalsong. Apay, saan ayang agdigdigos ni Dionisia, Clara? Saan sanana? Tanagnisit mo gitungod na. Anya, ay, unay mo't daytan? Ay, saus timang kan jay kab-kab igitungod na. Na, imbag man, takayat paya kaidaan nila kay na. Agpadpada damat asaan ngagdigdigaw sa. Ay, nanaglaing kanta naglaw mo dayta, Clara. Ay, nanana, siyak pa iti ko na. Madlaw ko amin. Ay, agure kayaw. At dapay sa bali nga imarites ko kada kayo Ni pailaang kumarim a Dionisia ti imaritis mo. Naragrag sakal no iso ti pagtutungtungan tayaw. Kastaya! Ay, ang pailaang nagiti dadoma di tatataaw. Pare! Pare kaloy! Woo! Pare! Oh, apay para Ay, at da ka matgayam dita. Saan ka nakita? Agin inanak nga raw ta nabanuga ka naggapoy di taltalawon. Nakapasir ka, mate?
Umay kulaang kumabuludan di martilyo, pare. Agaramidak namin iti kulungan ti baboy. Ay, kayo na pare. Nasayaat mo tayo ta plano. Isublik matla adagos, pare. Ay, uwan pare. Tataray maanak dya atap ti kusina may. Tani agtudtudan. Mabit lang ha. Nakalaan ti martilyaw. Lakay, natarimaan mo tay atap ti kusina nga agtagtad. Dahil tangarod ko mo ti plano nga ramidahin. Binulod mo't ni pare Goryo di martilyaw. Impabulod mo? Imay nangarod binulod. Kunay, nasurukan na makalawas ko di na mulay sublen. Talagang agbubulod na kita agasawa. Aging kayta, sampay lang nga insubli ni Marie Clara tay binulod na planggana. Ah, binulod mo't kan ka? Huwag nga rod. Ururayak nga isubli na hindi na may subsublen. Damagak kumakankwa na lumabas dito'y balay. Sa baling sama ti pagpagnannan. Ay, isumulagayam akanayon ko ang makita ang magna di talikod. Ay, siyak itan tinurnungan ni tilalaban. Kasi kamot, panagtutudon taon, di mo pala natarimaan ti atap ti kusina tayaw. Madin sa apapabuludan dagi nga agasawa ah. Junisha, ada ka kadidita balayaw. Adak, dito'y kusina, nana. Mabit lang, tumayak dita. Busy kan samot, ah. Ay, huwag nga rod, nana. Madamati pa nagluto kiti pangaldawan may. Apay aya. Umayak ko mabumulo diti palangganam. Ni, umay kay bumulod. Un ata, babasit mo tagi palangganak kat adu jay lalabaak. Amuyo, nana. Tay kadakkilan na plangganak nga hinulhulugak ije Bombay. Adakin ni Marie Clara. Ha, apay nga adakang kwana. Binulod na. Makabulan kang kwana. Di na mulay subsoblen. Ay, unay mo ton. Saan la ka din ang makagatang itibukod na aplanggana? Manulaang mo. Ay, adak ko mamay pabulod ko ang di namin subsoblen, nana. Ay, nagalason. Siyak pa'y itan tinaawanan. Ay, damagan yung tuman kay di kang kwana na makita yung nana. Ibagayo nga isublinan. Bayam, tano agkikita kami nga agmamarites. Iso day tati ipalagip ko kang kwana. Clara! Umay ka man dito, oy! Clara! Ay na, anda pa panak. Ayab ka lang ayab. Kita man dito, oy! Oh, Ha? Ay sus! Tay planggana ni Kumari Junisha dayto ya. Na, apay ngay, nakupit matan. na. Apay, di mo ammo no apay anak ko pet. Sikatin ang kupitan niya. Di nakman itudo-tudo. Sika! Apay kumasyak ngay. Di mo ayam malagip, idi na minsan nga aldaw. Adda nakita mapusa nga may nagkalong dito'y balay. Intaray na dyan pretom abangos. Di mo malagip dayta. Aywan! Gapo iti unget kaw. Imbas-ibas ko kenkwana daytoy planggana. Oh, makitam. Ay, isumit lagayam anak ko pait. Sapay saan mo ako kwa dayta. Nalipatam sa amatan. Abinulod mo lang dayta kani kumarim a Junisha. Aywan anya. Anya pa yung tirupam amang isubli iti dayta, Clara? Ay na, mabit lang. Siyak pa'y ti umuna apag-istoryaan niyaw. Mayat daytoy imaritis ko kada kayaw. Ay, Clara, siyak pa'y ti umuna. Siyak pa'y. Sika akan ayon ti umuna nga agistorya. Ita, siyak mo ti pars. Anya ka ni nanan aya. Anya aya ti imaritis mo nga main. Tamakiin ino na ka. Jay binulod mo, aplanggana ni Junisha. Di mo pa'y insublay. Ha? Nagkuna nga da binulod ko kenkwana. Ay na, jak lakit di makagatangan iti palanggana. Ay saus, jak ugali ti bumulbulaw. Na, katno ni Junisha tinagkuna. Imbaga na day takan kanana. Ay na, Clara, noda kamin binulod mo, isublim mo't la adagaws. Laglagi pam, tay pagsasao ako nana. Ipulang mo, ti binulod mo, tapno agtultuloy, tinasayaat, apa nagkakaarubayaw. Kastala ti biyaga, isublik to ano kayat kaw. Na,
Isublim nga minin, Clara. Tay ko na nga ruda, nana. Isublit to ano kayat kaw. Na, di ka lamabain. Nubulodam, isublim adagaws. Oo, apay ko mga isublik adagos ngay. Tapno bulodot mo't Ay nanana, si Katyawan babain na. May saka pa'y mat abakit, nagpuskol tarupam. Ay, di nakman awagan iti kasta si Kaklara. Jack kayat, amaw-awagan ak iti kasta. Kahit anya ngay nga ti kayat mo ita. Nagadaw ti mang buy-buya kadata. Oh, kayat mo, tagpin na luta. Da kayo dita. Agpipinusta kayo, no sino kada kami, ti mga bak. Ipungot-pungot kung tupay data kulot abuok mau. Aha! Kulot-kulot at mut dayta unat abook mau. Sigay! Agabot ang arudan! Sige, Ay, tay ko'y Ape ngagtataray dagiti tattao lakay. Papananda. Ada ka nagpipinungot iti pagmamaritisan dagiti babae. Asino nga dagiti ngagpipinungot? Ingka kita na. Magluluto ak. Kita am nga rutalot-lutwa ka. Agluto ka, tasyak timapan mang kita. Awan bain mo abakad! Gusto na ito! Sumarag din kayo! Di mo iyadayo kanyak day tabakad! Huston ko na! Saan kayo nga gapa? kulang pa dyan pa ng bungot ko kang Kaklara. Kaya ko pa'y akaramutan day tarupam. Ay, Uston ang mga numakalimutan da! Kababay nga, gapapa kayo! Uston! Ay, da kayo umat ng syuseraw! Agawid kayo ng tipapalayaw! Asino dagiti nagaapa ngay? Ay, ni kumarim aklara. Kanina na Flor. Nagpinungot da. Ay, una yun? Apa nagapa da? Diyan ka mau. Siya pala tinanganawa kadakwada. Ay, dagita kakaroba. Ay talago syuso ti paglaingan da. Talaga mong amin. Anyangay nga tan tinagapaan da. Ay, di mo tuntuladan ti kasta galad data maday. Kababain. Panggapwak kumama kiapa ngay. Nagsingputa ka dagiti kakaroba kan kukumarek. Kita man di binulod ni kumari Clara Planggana. Aging gayta di na pala subsublay. Ngamawa mo nang na kanya kasaaw. Ay na, jakon masagay sa day ti buok ko a pinungot-pungot day di abakat Flora. Ay na, bakit? Saan asagay sa iti ka sa pulam? Nundi kat daytoy, oh. Daytoy. Apay day takartayb. Kartibuntan, tapno saan ka amarigatan amang sagaysay. Kalbon na kaon. Kasta talaga ti mapasama. Oh, tapno katawan dagiti tattao kasta kaday. Agaya mo timbaga ka kasta. Ay nyalangan ti rupak nga iparangkaw no kartibam ti bukaw. Dayta pan nakipinungot mo, ti rumbang apagbainam, Clara. No apay mat ngamin ang nakipinungot ka. Bakit pay mat nga raw, ti kinaapam. Day tati rason, no apay anagapa kami iti day Jack Clara. Gapula ang ijay binulod na Planggana. Unakmat nga isublina. Tinagidakas na kitden dyan bagak kang kwana. Baybayan yun day ta Planggana, nana. Ururayak di bumbay alumabas ta umutang akmanan iti Planggana. Ay na, di mo laan mo Junisha. Nga uray no pagpabuludam day Jack Clara. Imarmaritis na kalatta kadagiti karuba. Nagalas ka ti ugalinan? Tilay bagbagana. Puro pamirde kontra kang ka. No, may bumulod, itad ko adagaws. Ngumkas tagayam ti bagbagana. Iso nga road, nga inton sumarunaw, siya klaangan ti pabuludam. Lakay, isuday tantay ginatang mamartilyaw. Uwin bakit? Nalaglag na dito. Ngam tayo binulod ni pare Guryaw. Adinan insubsublay. Ay, nangalak man na ni ti Planggana ala ko di Bombay. Ha? Andaman hulog ako. Ikan kanto iti paghulog mo. Saan mo nga pabulod ka ni Clara, ah? Wana, amo kung ti ugali na.
Kat si Kangay. Uran niya pa'y tibagbaga day ta kumpare. Di mo tumot pabpabuludan nun. Talaga sana yun. Hindi nanto pa insubli di martilyo. Binulod na, pabulodak pa ilaan. Nala, lagpasam nga rin tararamido mo. Jak meten mabirukan, jay martilyo a binulod ko kani pare kaloy. Nangidiswam nga eh. Asus. Sapay jak nalpas jay kulungan ti baboy. Bulod-bulodam, di mo gayam usaran. Sapay nabayagan a binulod ko dayday. Di ka lang mabaing. Ay, sika ati awan babain na. Di mo pa insuble jay binulod mo a palanggana ni Mari Junisha. Kasano ko mga isublay kat napirdi mo tan. Day tapay ti ka pakiap-apaan. Ipalagip mo manang. Ay, nene. Day jay man gayam tay martilyo. At damat nga paiso di ta anak kabitay. Ala. Lepas ko jay kulungan ti baboy. Anay ko! Ay, unay. Ay, namartilyok na ito ramay ti imak. Anay ko, sakit. Ito mga minagan-anad. Anay! Anay ko! Ikaw kababain ang mga dagiti kaaruba. Kaskalasan ang lalaki. Ay, agore ka, tamang halak iti agas. Ay, saan nga agas ti ka sa bulag, bakit? Ay, nga raw. Ay, nay, bakit? Mapankulangan isubli dito binulod ko ang martilyo. Isung agmalmalas akon. Tadyak amaw nga isubli ti binulod ko. Uy, yanay ko. Katuray si ka, bakit? No adda binulod mo, isublim. Kat na saya ati panaglilinangan tayo nga kakaruba. Ay, un lakay. Ditan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao, ako nana. Ipulang mo ti binulod mo, tapno agtultuloy tinasaya at apanagkakaarubayo. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Wow. Pulutan pa man. Pare, iyawat mo man. Kasla, agap apura ka, pare. Galas 6 nga minin itirabi pare. Manano ko mangay. Ada curfew ejay balay me. Ha? Alas 6, nasken anak kaawid akaon. Aya. Pare. Ha? Ni misis ko, pare. Awan mo't pakita. Isuday jay mang paspaswit kanya, pare. Ha? Arapay, pare. Maudi na siyat ko. Ay, talagang agawit kan. Jack Urayan ti maikatlo apaswit na, pare. Tano Jack pala ang tumakdar. Pang-uran na kaon. Anya? Ay. Mapanakon, pare. Ay, guri ka. Sino nga itikadwak? Mangayab ka ditan, Nagtakrutan ni pare Omar. Apay anak ko namday ta pare. Pinaswitan lang ni bagit abaw. Nagawi din na nagaws. Kaduam ka di itay. Wen, pare. Pinaswitan lang ni bagit abaw. Apurado nagaway. Kabutang na ni misis na. Un nga raw. Di na latultuladan. Katsi ka ngay pare. Di mo kabutang ni misis mo? Sa mga nga ugali ni misis ko, timang surut-surut ko niya. No, daki dirwar. Wey, urayan na nga gawid di Jibalaya. Saan nakasermonan? Saan? Saan na nga mo sermon? Nagswerte ka matan pare. Tanaadaan ka itikas ta amisais. Ay, kawa na. Sige, gini. Shut on! Mami, awan pa ni Daddy? Amok. Rabin na. Amok. Surutan tanan ni Daddy iti pag-iinuman da. Ay, saan ko nga ugali dayta? Inta maturugan. Anya ko matigapuna ang mapantasurut-surutan ni Dadim iti pakiin-inuman na. Daddy, itakalaang
agawin? Wen. Kahit mapan kag eskwelan, Wala, daddy. Aldawon, alas 7. agong ungot ka dito inam. Win Ha? Kasla di mo am mo ni mami. Ah. Sige. Mapangkay jayon, urayan na kan, daddy. Ay, anda kwarta mo, anak ko. Inikan na ko ni mami. Tamo nang awan mo't lang, timaitid mo kanyak. Ah. Sige, ina ko daddy. Amangan numaladawak pa iti klasik. Kada kon, bakit? Nagpigat kan? Bakit siyempre nag-ijirwar. Dito'y unag, nagpigat ka. Wen. Ala, yung kamanganan, taamok anabisinan ka, anagpat-patnag, anakiin-inom. Sirmunan na manan. Yung kagumatang iti floor wax madamdama, tag floor wax ka. Anya, Kalpasan na, aglampaso ka. unay mo idaytan. Pasilingam, dayto'y datar, tibalay tayo. Alam ko. Pati dito'y salas. Amin-amin, lampaswam. Ay, bakit unay mo idaytan nga? Pati ijay kusina. Ay, unay ay. Parigatin nakmut kan, ungtan nakmutan, bakit? Kalpasan ti pa naglampasom, aglaba ka. Anya? Sige, rugyamon, tapno makaadu ka. Tasyak, i-concentrate ko ti ag-work from home. Ado ti aramidag at trabaho, Pedro. Daddy, aglatlaba ka? Ano na ito'y lalabak? Ay, kaasi ka man. Nagtigad ka, sakbesim rin ka dito'y palay. When daddy. Ay na. Nagsilang to'y datar tayo. Linampaswak itay. Talaga dinusa na ka ni mami daddy. Si kamot namin. Naging inom ti ng aramid mo. Pedro! Ay, ayaban naktiinam. Umay ka! Darasan! Umayoy! Naibatak di sa nga baso adanong ko. Nabasamot na ito'y datar. Juan, mangrugi di kusina, aging ka dito'y salas. Anya? Floor wax sa manan Samun to lampaswan. Unay. Jak samot malpas iti trabaho ko. Ay, darasam kit di. Aglablaba Awan bibiyang po. Aramidam, timbagakan ka. Uwan, bakit? Amom ti parparit ko. Aramidam pailaang. Ha! Engkanto manan makinom! Mami, mabisin ako. Pedro! Anak na nakaluto, bakit? Darasam, tamabisin kamin kaninoy mi. Sige, tamahan tayo ton madamdama anak ko. Kaasimot ni daddy, mami. Ay, gungunana. Inom nga inom iti ara. Intunog sakit ti tiyan na. Maospital tumanan. Siyak tumanan ti aggastos. Sa bagay, Adon ti sakit ni dadim, gapo iti kaiinom na iti arak anak ko. Imbag kumamot nga rod no da trabaho na anatalgad. Siyak mo't lang tagbirbiro. Ikanak pa iti perwisyo. Makantayaw. Ala, umay kan anak ko. Hintay manganan. Pare Pedro, makipalpalengki ka matgayam. Uwan, pare. At dapay basket nga wit mau. Imbaunak ni bakit ka makipalingkay. O anya, umay ka inton rabi ay. Sa dino? Agiinom tayo manan Ay, da kayo langay. Ne, apay. Madama pa ila dos-dosahan nak ni bakit ka. Kapo iti panagiinom tayo idi. Ha? Aya, Sumarod ngagpalpalingkiyak ita. kaya't mo asawan. Paset ti dusam day ta paray. Kastala tibiyag pare. Nasukir mo da tao no maminsan. Kunak man no kunam asaan anaungot ni bakat mo. Sa balin ni bakit ka. Saan nangiwat ni bakit ka. No, di makal dagiti mata na. Ay, agtungpal ka na. Nakarkarumat nga rod ani bakat mo no kasta. Nanang, maan-anderak samot tayo. Pagkunaam. Siyak mo tin aglampasaw, aglaba, aglutaw, kung makipalingkay. Ay, kabasol mo Ay nasaya at kumakatibiyag mo no saan mo nga aramid dagiti iparit ni bakit mo nga aramidam. Nanang! Adto yan di grocery para kada kayo kan ni tatang.
Ay nabalasang ko, kababain. Ay ngam, agyaman tanay. Awan talaga ti asukar kan kapimi ka. O, Pedro, ingkamot itimplaan ti kape ni nanangan Ha? Uwan gaman niya. Masapul pa lang ay bagak mo. Ada tinapay kan palaman dita. Iyag mo ditoy. Uwan ba kahit? Kat, kumusta kayo ngayon ka ni tatang, nanang? Ay kat nasaya at lata, abalasan ko. Iso na laeng tanitatang yaw. Pasaray marigatan amag na. Apay ngay. Anya ti kasapulan na, wheelchair? Uray sa rukod laeng. Bayan nyo nanang, igatangak to ni tatang iti sarukod na folded. Ay, nagmayat man balasang ko. Antuin ti kape, nanang. Apay ngay akastoy. Apay, nanang? Nangisit mo ton. Ramanak man. Kurang ti asukar na. Ha? Unay kamutan, Pedro. Kababain ka ni nanang. Ikamot ti creamer na Kanayo nampay ti asukar na. Ay, unan niya. Darasam tane, lumami isunday takapi ni nanang. Apay, agawid kayo, nanang? Una, tanay, awan kadwa ni tatang mo, iji balay. Siyak ti anak yaw. Ngimnimot bakit ko ti kay kayat yaw. Kasanaw, katnay, adama ng grocery man. Tunggal umayak dito yung balay, yung asikaswan na kiti hustaw. Si Kangay. Ni nanang mait. Amom, Pedro, nasingpot ni Perla nga asawam. Iso nga uri agi pulpulong kakanyak. Amok lata asika ti ada bidot na. Sige, agawid akon. Pare Pedro! Pare! Oh, apay pare? Umay kaayaban. Apay mait? Birthday nga main. Agiinom tayo. Ado ti arak, paray. Anya? Agparty kami ititakong. Umay kan mangrugi kami nga agiinom. Kwa, sana mabalin pare. Taapay. Da kayo langan. Lakay, ado ti labaam. Pasensya kan pare. Apay aya. Diyak kaya ti aglabakan aglinis. Mami, apay asikamot ti aglinlinis dito balay? Kat trabahok mo't da ito'y anak ko. Ni daddy ngay. Mapan ka no agbiro kiti trabaho na. Ay, nasaya at adan trabaho na. Huwag O, nagpigad ka matlaang. Ala, nalipatak matan. Ay nabanbanog ako noy me. Kayat mo ka di asikati paglinisak. Da kayo mami. Adda isamsambot ko ang module ko. Iso nga rod nga agpigad ka, tadyak kayat tinarugit apagtaengan. Wunan, mami. Ado pa'y ti aramidag, agluto aktupay. Isagsagana kung dahi ti usaram ang mapanagtrabaho inton bigat lakay. Dahi ti tuwalyam, sigurado nga min nga aglingat ka nga agkonstruksyon. Unay ka ta nagasikaso ka kanya akon bakit? Wan isaganaan kan tupay ti balon mo, tapno saan ka mabisinan. Ngamneng, ammomon, jayjak kaya. Uwan ka day, amok. Awan ti arak. Jay sweldom, buo nga iyawat mo kanya. Uwan, bakit? Maturog kan? Uwan Ingkamot agdigos Ha? Nagbras kamot lang? Masapul pa'y aya? Ayun na. Lakay. Jak kayat ti makikaidda iti naangdod. Ha? Iso nga ingka agdigos. O pare, limok magka. Linikli ka kami ng tibisyo, pare. Sana ko nga gininom iti arak. Kan sana kang agsiksigarilyaw. Imbag man pare. Awan mo't pagbisyok, talaan mo't amin ni bakit ti sweldok. Kat, itad mo matamin? Impakita na ngamin di bank book may. Urnungin na ti sweldo, pare. Aya, Igatan ko iti arak. Ay, awan maurnong mi akas jay, wan matkit di pare. Saan ka nga rod nga umay?
Agiinom kami manan. Ay, da kayo laangan, pare. Tulong aklangan di bakit kong aglinis iji balay. Ay, unay kamatan pare. Linis kayo alinis. Iso nga mintikat ni bakit ko. Tinalinis ti pagtaangan may. Kunada nga rodin pare. Natalinay ti pagtaangan, no ti agasawa, ket nanakman. Titan gagayam, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Natalinaay ti pagtaangan, no ti agasawa, ket nanakman. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag!